Kibice i miłośnicy siatkówki na ostatnim spotkaniu, w którym ULKS Mosir Sieradz podejmował u siebie Huragan Widawę, mieli okazję zobaczyć bardzo wyrównaną walkę. W naszej drużynie zabrakło m.in. Radka Szymczaka. W meczu zagrali Łukasz Woźniak, Michał Cieślak, Jakub Bartosiewicz, Michał Bartosiewicz, Bartosz Świeszczakowski, Bartłomiej Kuźnik, Marcin Bogusławski, Mateusz Ziarniak, Dawid Śmichura, Dawid Stępniak i Michał Ślipek. W pierwszym secie nie było zaskoczenia. Nasi siatkarze wygrali go gładko, bo 25-14. Tradycją jest, że drugie sety w wykonaniu ULKS-u są słabsze. Tym razem nasi siatkarze również się nie popisali, a zawodnicy Huraganu wręcz przeciwnie, jakby dostali wiatru w żagle. Po niezwykle zaciętej i emocjonującej walce na przewagi Sieradzanie ulegli 29-31. Trzeci i czwarty set również wzbudziły ogrom emocji, bo walka była bardzo wyrównana. Jednak doświadczenie naszych siatkarzy w decydujących momentach pozwoliło odskoczyć na kilka punktów i wygrać trzeciego seta 25-22, a czwartego 25-18, kończąc mecz z wynikiem 3-1. Najlepszym zawodnikiem meczu został Dawid Stępniak. Graliśmy, można powiedzieć równo, ale dzisiaj z przestojami, i myślę, że nieważne kto dostanie tą nagrodę, to i tak samo się cieszymy, bo każdy z nas gra na swoim poziomie, stara się jak może, zostawiamy serce, więc zawsze miło otrzymać tą nagrodę, naprawdę fajnie, z tego się cieszę. Trener Daniel Wandachowicz nie ukrywa, że to był słaby mecz w wykonaniu ULKS-u. Dzisiaj zagraliśmy słaby mecz. W pierwszym secie zagraliśmy tylko bardzo dobrze, a w następnych setach po prostu popełnialiśmy bardzo dużo błędów. I to były błędy własne, z tego wyszło to, że po prostu Widawa zdobyła tyle punktów. I dzięki temu przegraliśmy drugiego seta. Liczy się to, że zdobyliśmy 3 punkty. Ten jeden set to na niczym nie zaważył. Zdarza się też przegrać seta. Pewnie każdy by chciał, żebyśmy wygrywali po 3-0, ale nie zawsze to jest możliwe. Drużyny też wiadomo, że jak grają przeciwko liderowi, to wszystkie siły spinają się, żeby pokonać lidera. Na całe szczęście się im do tej pory nie udaje i mam nadzieję, że się nie uda. Dzisiaj faktycznie Widawa postawiła się i to bardzo. Nie uniknęliśmy też błędów, to trzeba przyznać, bo zagraliśmy bardzo zróżnicowanie, można powiedzieć, dlatego że robiliśmy masę błędów w ataku, w zagrywce, co nam się nie zdarzało wcześniej. Ale jakoś się udało pociągnąć tą końcówkę i daliśmy radę. Po raz kolejny 3 punkty są w Sieradzu znowu i z tego się cieszymy jak najbardziej. W drużynie brakowało nieobecnego zawodnika Radka Szymczaka. Jest brak Radka, było to bardzo widać, ale po prostu zatrzymały go sprawy zawodowe. Marcin też nie jest złym libero, trochę ma po prostu gorszy odbiór. Akurat tak wyszło, że Widawa zagrywała cały czas na Marcina i nie było, przy jego odbiorze nie było takiego dokładnego odbioru, do grania do siatki. Przed naszą drużyną najważniejsze mecze. Myślimy, że będą pełne emocji, mamy nadzieję, że zagramy tak jak graliśmy tutaj, czyli po prostu swoją siatkówkę, którą trenujemy, którą gramy, którą się bawimy i będziemy liczyć oczywiście na 3 punkty, i potem już chyba tylko na turniej finałowy. ULKS Mosir Sieradz twardo trzyma się na pozycji lidera i mamy nadzieję, że po kolejnych spotkaniach nic się w tym względzie nie zmieni.
Brawo!